Tuhan na mangiring dang kon dinami wi habi Tuhan bungu di bagas niya nakon ya pala tikyon imaya balabat tikyon Tuhan nang taron na imaya nakon namion tujuron na bejay imana mardagas na sida
neng menjauh pas pas saya di Mesida siapa bebanmu berhidi-hidi nak kosong dari Tuhan pos doruhanani pas tahun naima yang nak pernah mel bebanmu lo menjauh pas saya di dengan kemuliaan Tuhan serta tanganmu berhidi-hidi Tuhan Yesus Tuhan nani ayo kita bertanya mau datang ke bawah haleluya amin. 1, 2, 3, come on. 유난히도 캄캄한다면 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 그날의 나는 내게 너무 낯설었겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아.
Oleh Tuhan di bata amang kami na di banua kijang odo na mga turhon pagdongan sari peoni di na odo dongan nami na magsakap na yung marwagas jalan roda sida mangido pasu-pasu atau saya tatap mana sida di bagasan asini roham pasu-pasu jalan ramoti mana sida marhite-hite pakaholongin rajai mana sida marhite-hite dor di Barbadia asa mabuka jalan marujung di bagasan damai pardongan sari yang nasidai tangi pema tangi yang namyon alani ansi dobot holong di roham. Amin. Dalam ini dibatakan seluruh siap salut naroha iman amak moni angka hati-hati dobot pikiran munan di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Shalom. Tatangi oma hatani debata jalan yang kamu hatani debata o jalan ni parhuma tanggomu o jalan ni pardongan sanibemu siang 2 Korintus 10 ayat 11 sono manilo sadama pikiramuna rado dihamuma damai angsa dilongani di bawah parpolong roha jaga sifat damai sadama pikiramuna rado dihamuma damai angsa dilongani di bawah parpolong roha jaga pardamai mamu isido sahabat dalam lainnya nam kamu nabumu salutna pardongan sanipeo bahuma tanggau di hal Kristen adalah rumah tangga yang kudus. Rumah tangga orang Kristen berbeda dengan rumah tangga yang lain. Jadi sirah yang sosidiran di hamatea tidak jadi cerai kecuali kematian. Kedua, jika harus cerai, satu kemungkinan yang harus penyebabnya adalah zina, mana laku. Dan boi siran sosidiran di hamatea, alai dori kosiran pe holat alai siran di angka pangalaku ma sahala aman mana sahala paropuan asa boi siran. Olah hidup nadia pui kuriakan selain daripada itu tidak diakui. Nuaimon tabirin kamanginan realita kehidupan rumah tangga unang mata dokon secara nyata artis na toki-toki mungkin sudah bahkan silih berganti pasangan atau bahkan kita katakan secara umum akan dongan-dongata dan sosok orang kita alai masa sahatu ruas di budia kebetulan HKBP do parana do Prabowo sudah sampai sahatu ruas di HKBP bahwa seolah-olah perceraian itu seolah-olah diakui, seolah-olah disahkan. Udang coba madok, udang roh patita madok, udang roh ruas di patita madok, nungasiran benasida siap pengadilan amang pasu-pasu hamuma. Mengasiran beda sida amang siang haputusan kesepakatan bersama pasu-pasu hamuma amang ina nabuhabolongi di bagasan Yesus Kristus. Motabere ini anak ko do burutan main marlaho marpadan rotu joro di mata magite na posona sada sormina do hita oni akan natumua terus maburju akka maradopon amat tanah dan maradopon ita tanah apapun yang terjadi sudah komitmen. Nungataimo na joloi pada ratu dewata bahwa kita harus hidup saling mengasihi jangan sosial kami ia sosidiran di hamatia jago balik batang mau dia ada kamu pasar kami tuh Allah nunga utang kami biasa kami untuk kami asa sadar pikiran kami mengaruhi damai asa dongani dewata kami Tuhan mau dia ada bagi kau dengan ison anak muda berburung lalu menjal pasu-pasu pardongan sanipeo si napso atau Roma ho tupak kumamang jauh dari batang kami nang sipuni ulau kami di pengaturan di Boria
ulau ada Tuhan pasiko ulau lasmi roha di tengah-tengah ni alam anggia martane marsoran ni roha nasida oliat manipo di bahasa Yesus Kristus martane kami berubah. Amin. Kamu akan pindah di dewasa bisa kira kamu dan main barbaros alaidan tamang hal Kristen barbaros sama si belegu atau tangion kamu mah atau jolo hatani di bata tadi ngoto rukun pardongan seri dia di alam Kristen dung ditopa di bata jolo main di doki mana dan tinggal sesada bawai ujung ubah di mana sada pangrubi bahen agungna Angkut ini di Tuhan Yesus ganuk na paulakon na diolina ia soalani marmaina na pangalaku posado pangalaku dona nama buat nasirangi atau na pinadugu di debata dan jadi sirangi jorma sono di debata kubawai kamu akabawa kaholongi kamu bapak di utama nabe sono Kristus nama kaholongi kuriai jalan dan mengalihkan diri dan kumau-kumsa unang mulut kamu doa nasida ikom bakola kamu badongan nasida sangat baik kamu nasida sama dongan panean di haluan dan seorang sudah demi sama di doa tadi di batas kuangka buru-buru dia lo yang kapal buah bahwa nabi sama pangoloyor di rumani ai bawa ido ulu di partibutana sama Kristus ulu di kubiai ikom motor, orman, oman, mardongan halal bobol dohot hademah toti di parangi buru-buri imana harga dijolo di bapa dohot dijolo atau somatakan nama pengarangi kon hata di bapa mamu subulukon para siromau dohot habasaro dohot hasil repon di roha mamu masih mau neonean namamu dohot masih sia saluhut ritingnya roha muruk rimas panonggahion dohot panisahion daungan sia kamu alai bijangnya saluhut main masih habolongan kamu ai ido ruhut na nusun denggan dungi dame nasia debata imam mangaraja di bagasa rohamuna jala saluhut nabi nemuna mahite-hite hata mana pabahena tok-tok mai mahite-hite kuala Tuhan Yesus asa ibadah mangarajai rohamuna dohot ulamona atau nungani mikir kamu akan dibata tarimo turut-turut di pardongan sari beoni nama nunggu majul au diho ale pangoli jone sirai olo doho bangka jong-jongko dijulu ini bata na uboto saluhut doho dijulu yang kana pemudison na dipangido rohando siratna setia baru manalu na niritmon gawe dongamu saripe olo doho bangka olong ibana sian nasa roham doho mangulaho sian nasa kukuhum kuhum maparangeho parangi nabadia doho ibana na olo doho bangka cuacu doho hagalionna tumsura humuran parangena jalan sotupa paulahom mana tadi konomu ibana pai manisirang amatea kamu sogot mau lang sadar roham mengoloi salukut naik dogma halusmu nama nunggu mau doho diho ali inang ratna setia boru manalu nirit ni si Jones sirailon bahe mengamu sarike nawa doho maka jong-jongko dijolo ni debata na botu salukut doho dijolo yang kadongan na pemulison na dipanggil rohando si Jones siraiton gabe sinodumu olo doho makaholong ibana siang nasa roham doho pangalaman na kurek maradukon ibana doho paparangeho parangena badia papuhala Kriste ko jalan sotupa mahilola ko mana tadi konom ibana pai manisirang mamatea kamu sogot molo lang sadar roham mangoy sarpunay dogma halusmu atau
Naposo di bata doa nama puan hatana Tuhanmu. Makiti-hiti kuar di bata ama anak dorokton di porbadia. Aumadok na pinadomu di bata dan jadi sirangan di jolma. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho, di sodakot Tuhan di batama buhina tu ho, jala asli marohana di ho. Di dopakot Tuhan di batama buhina tu ho, jala di pasor homba damena tu tondim. Amin. Jadi dia mau mempelai kedua disuruh doai berada di kuliah kita siap pertemuan nawi besok dijalani mengungkap pertemuan selekor nawi dijalani dengan kami so kena-kenangan siap pertemuan nawi saya bukete on nama dari kamu mana geleng na alai sinama pada begitu di bangsa rohakuna di sini contoh mah akan dibata somot batu jalan nari pasahan naboswana imam namiat asamiat damai contoh menang dari dia biar marinana mau kamu mau kekeu tu bakal jorong di pantai nang dijauh kamu di nama molus akka per kilo contoh mau marende mau di pantai asal contoh miat damai di bangsa rumah tangga pura. So di mana tanah pendek siap naik perkara dulu nyata boleh ada. Dulu mau. Tapi kita ada puji-pujian siang korban dengan akademi sampai berumur. Masyurkan dan nama
kata Yesus Kristus doho tolong rohani di bata ama doho parsaran itu di marbadiama nama sumasu mamu salurna. Amin. Jadi kalau baca doa doa puji. Jadi mereka malah orang pada saudara kita anak budi saudara makwas kata rumah. Sebagaimana kita selalu menata nabi yang Tuhan, guru nabi doa nabi yang terbaru kami.
Jadi memang ini pada tadi. Takut dia tak pakai tak boleh solo. Ah, kemudian. Tabor sih. Kamu tahu ini mana manok teh, saya dipakai. Takut saya takut dia. Kyo ida. Jadi kalau aku ngaji mula-mula kan asal kau harus beri orang yang beragam. Mula-mula kan. Kajian ya, oke. Pemahaman seperti Siwa, asal kau berjaya. Mula-mula siwa.